Gochakera ekebu ege ege ekeng'ese kiaye ki'emerongo ebere goika emerongo ebere na ebere goika emerongo ebere na isato. Ehe, Psalms 118, 22 to 23 ateba ng'a rigena riria abagacha rigena riria abagachi bangete riabeire rigena rinene rie ri'ekona. Ring'ana eri nigo riarure ase Omonene, na na rirorio nogokumia ase amaiso aito. Teng'irorere naende, ring'ana riri rigena riria abaagachi bangete riabeire rigena rinene ri'ekona. Rigena Ring'ana eri nigo riarure aase Omonene, na rirorio nogokumia aase amaiso aito. Omwanchi omoreri o Ndizi TV, maete ng'a ekebungo eke nigo kiare gokwanera igoro y'omochori o mwanyabanto Yeso Kristo ase ekegera ase emuma eria enyia ngokwanera are eng'ana eye boigo ng'a Rigena riria abaagachi babete bakorianga bono riabeire rigena ri'ekona. Arenge goteba ng'a nere bangete, bakamochaya, bakamobamba, korende akaba rigena riria ri'ekona, rigena riria ri'eng'encho. Ase igo mwanche more riria Ndizi TV, neba ng'a abanto bagochaire, egento toragokora nkeri ng'a tware ogosemeria, neba ng'a mwabeire mogotebigwa amang'ana amange ase aria ase mokorua. Mwabeire mokoramwa amang'ana amange, egento kioka nabage nkobasemeria ng'a inwe tware gosemeria, mwegene Omonene, naboigo nabokoneki ng'a nonya ngochia motwa amagima aino abeire gagonchereria. Mwanche omoreri o Ndizi TV, okwo.